Tu aimes les animaux? Oui. C'est mon seul ami que j'ai connu là-bas, quand j'étais prisonnière. Parle-moi de ton histoire avec le vieux dollar. Un homme d'affaires très dangereux. Il était le producteur de mon grand frère, dans le karaté. Mon grand frère, c'était un champion. Un vrai maître du karaté. Il s'appelait Maître Rafale. Il était invaincu. Jusqu'au jour où il a croisé un homme. Et je suis le maître du ring. Si tu perds, je prendrai ta petite sœur en otage. Très bien. Tu peux compter sur moi. Je ne te décevrai pas. Te calme, tout se joue dans la précision. Tu dois sentir le rythme, pas le fuir. Mesdames et messieurs, voici le champion du Congo, le guerrier invaincu, le maître du ring, Rafale. Soyez prêts, allez combattre. Bloque tous mes coups forts avec une facilité incroyable. Rafale, vas-y, donne-toi. Oh là là! Rafale enchaîne des mouvements incroyables. Le public est en feu ici à Tokyo. Le ring est à moi et je n'ai qu'une seule direction. Là-bas. Gâchette, tu es fort, je vais appliquer mes coups spéciaux. Vas-y mec, ne te retiens pas. D'autres, souffle bas. Les 20 coups de pied de la mort. France, avec calme, regarde et apprends. Drapeau levé, la reine retient son souffle. C'est parti! Viens. Tout le monde. La frappe doit naître ici, puis jaillir comme un tigre. Rien ne remplace la patience. Garde. Le public acclame et applaudit. Des cris enthousiastes résonnent dans l'arène, tandis que la musique orchestrale augmente en intensité. L'attaque des 1000 pattes. Gâchette a frappé les pieds de Rafale, c'est incroyable, regarde. J'ai perdu mes 2 pieds. Ah, j'ai mal. Le combat est scellé. Merde, ça suffit. Ah, mes jambes. Pourquoi? Restez avec nous, Sensei, on va stabiliser. Viens, vite! Gâchette a gagné le combat. La foule est très contente, dommage pour notre frère congolais qui a perdu ses 2 jambes. Vous êtes qui? Vous me voulez quoi? Ton frère m'a fait perdre 500 millions et j'ai décidé de te prendre toi. Laissez-moi tranquille! Bonjour, Rafale. Je suis ton docteur. Je dois t'informer... Tu ne pourras plus marcher à vie. Tes 2 pieds sont fracturés. Voilà, j'ai une lettre pour toi. Tiens. Cher grand frère Sekitoko, je tiens à te signaler que j'ai été kidnappée par ton producteur. Je suis très maltraitée ici. Monsieur... Voilà mon histoire. T'inquiète. Nous allons retrouver ton frère. Je suis là. Je vais te protéger. Allons faire le marché ensemble.